Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Maulidia Tasyanila, saya dari kelas 12 FK1. Di sini saya akan melakukan tindakan teknik napas dalam berbentuk efektif pada nyonya R yang berusia 20 tahun. Sebelum melakukan tindakan pada nyonya R, saya sudah membuka diri, membaca identitas pasien, persiapkan alat, dan akan mencuci tangan. Sebelum saya cuci tangan, saya akan memperkenalkan alatnya terlebih dahulu. Yang pertama ada gelas yang berisikan air hangat, ada bukal, ada hand sanitizer, ada beskol, ada foam yang berisikan sepasang handscoon, ada handuk kecil, ada apron, serta ada perlak dan pengalasnya. Permisi Ibu, selamat pagi. Bagaimana Ibu kabarnya? Ibu benar dengan Ibu Rosa? Bagus ya Ibu. Coba bisa sebutkan Ibu umurnya berapa? 20 tahun. Benar dengan Ibu Rosa yang berusia 20 tahun. Sebelumnya apakah Ibu sudah kenal dengan saya? Jika saya perkenalkan diri ya, saya Maulidia Tasyanila sedang merawat di sini yang dari kejadian pagi dan bersama. Ibu apakah sudah tahu jika saya tujuan saya di sini untuk melakukan tindakan dokter efektif agar mengurangi tidak toleransi dan melakukan tindakan teknik napas dalam agar waktunya tidak lama pas sampai sudah tujuan saya apakah ini sedia? Jika ini sedia, ingin saya berpersiapkan tindakan nanti ulang Bu, ya nggak tahu malah mau sakit ya Ibu, kita mulai lagi dulu. Maksudnya saya di sini Ibu, sekolah Ibu bisa ada tadi ini kan apakah Ibu sudah kan? Pusing tidak Bu? Kita akan mulai menggunakannya. Bisa sakit ya saat batuk. Oke. Nah, tujuan saya ke sini. Ibu tangannya boleh yang kanan di atas, yang kanan di bawah, dan agar mengeluarkan. Belum ada sih. Oke, gue mau dari. Coba gini ya tadi. Kita akan melakukan teknik napas. Nanti saya tarik nafas ya. Sampai tarik nafas Ibu. Apakah Ibu saya kasih tarik nafas lagi. Badannya efektifnya ya Bu. Mana kalah ya?
Iya, Li, kan nggak boleh stop. Sawah. Jangan cuma jalannya, bukan ya. Oh, saya jadi bicara. Ya, jadi kalau puasa malamnya ya, Bu. Tarik nafas. Bagaimana Ibu setelah dikeluarkan dahaknya? Udah nggak baca lagi ya. Setelah dilakukan pertimbangan ke dalam, ya enak jadinya berkurang ya Bu. Nanti jika Ibu merasa nyeri lagi atau merasa lagi, silakan ulang tindakan tadi ya, sebanyak 3 kali atau memang jika nyerinya itu sudah tidak ada. Saya ubah posisinya aja ya Bu. Saya izin batasin dulu. Oke Ibu. Situasinya gimana? Saya ubah posisinya ya Bu. Bagaimana Ibu? Sudah nyaman? Sudah. Jika Ibu membutuhkan sesuatu, Ibu bisa mencari dan ada di samping bed, atau Ibu bisa langsung datang ke ruang perawat pusat keluarga Ibu. Saya izin lepas alat. Tapi kan nanti kalangan alat, tapi nanti kan yang kedua kali beda kan? Maksudnya di sini saya sudah melakukan tindakannya dan yang buat saya di sini. Oh iya deh. Di mana di sini lagi? Ibu semoga kita bisa